Sangai Festival gi manung sanba Loktak Pat pangthokadaba thauramsing pangthokpa ngamdana lairi. Haukiba sai English ani ga tara dagi hauduna Manipur lengana sai khudingi pangthoktuna lakiba Sangai Festival Manipur thokliba ngasi fawba loisindana lairiba conflict asina maram oiduna sai ani pangthokpa ngamdana lairuraba matung tha asigi kunga mathoi digi haudokhiba Manipur Sangai Festival 2025 ki saruk am oina ngarang mapan nisan menumita Loktak Pat ki mapam ama oiriba Loktak Lake Tourism Development Cooperative Society da pangthokadaba traditional fishing performance ki thoram pangthokna ba mari lenaba department ki Miyoi singna kana sem saduna hotnarabasu khanghaudana phumdi paksana tawksilakpadigi ngarang pangthokadaba thoram pangthokpangam khidri hiramasi gi matang na pauksi amana hakthengna Loktak da satuna yengsilobada Sangai Festival sililang liba department ki official sing mapam aduda lengdan lerongki adubo program pangthoknabagi oithokpa yaba phibam amadi program saruk yaba lakpa Miyoi singdi lerongkidi hiramasiga mari leinana pauksi siki paumina official singa wari sanabada official singna hai November tha simhau sadigi hona Loktak Pat ki phum asi mapam amadigi mapam amada lengthok lingsin tawthok toksin tawge dubu festival sigi yenglaga thoram sing pangthoknabagi damakta mari leinabu official sing mapam asid leiduna traditional fishing gi performance gi pangthoknaba yamna kana honaduna sem sakhibani masigi damak thoram asid saruk yagadaba Miyoi singna sijinanaba hi amadi in hangen thorang tawduna thamjabani adubu khauduna phum kya thoram pangthok phumda paksana tawsilakpadigi festival asigi horakpadigi honanga si phawba thoram pangthok pungamdana leiri official singna phum singasi sengdokna bakana hotnabani adubu tawsilakpana henbana sengdokpa awaboiri asiguma phibam singasi da thoram singasi pangthokpada khudong saroidabana ngarang thoram asipu pangthokpa ngamdabani haiba wapum thamlaki Jharkhand mawi singna phumlamba IED Pokhairak Nupi ama siri ani sokle Jharkhand gi West Singabum district mawi singna phumlamba IED ama Pokhairak padigi Nupi ama sikibaga loinan atoppa nupi ani na sokle haina police na phongdokre improvised explosive device IED edu nahan numidang wairam West Singabum district ki Zerai Kela police station ki manung sana laiba Saranda forest da Pokhairak khibani senior police officer lamna phongdokri West Singabum gi Superintendent of Police Amit Renuna PTI de hiking rang numidang wairam nupi kangbu ama Saranda forest manung da laiba Kolbonga area da kabrangsak ama hek pasakhi madura nupi singadu ki maraktigi amana soiduna net lubadigi mawi singna phumlamba IED du Pokhairak khibani haina phongdok laduna maknaki thagdo adura nupi ama khutakta sibaga loinana atopa anina sokhi atopa singadu Mahorapur Hospital pukatkibaga loinana haujik makhoi ki phibam khudong thiningai oidre hairi adubo kariguma darkar oiraklabadi makhata balayeng gi damak makhoi atopa hospital amada pugani haina magna phongdokhi SB na hai ki thagdo ase security force singna makhoi gi mathakta parkson operation sa thabana marang oiduna mawi sing ningba kairakpagi khudam amani atopa police officer lamana phongdokpagi matungina laikhidrabi nupi edu ki maming Fulon Danwar sai taragani pan kawi Kolbonga khundagini Soklaba nupi ani duna Salami Kundala si kungani panamasum Barsi Danwar si kuntragama kawi haina phongdu uladuru maknaiki makhoi ani su khun adumokta dagini Deputy Superintendent of Police Manoharpur Zaidip Lakra naiki postmortem examination taunabagi damak laikhidrabi nupi edu gi haksang Saiba Sadar Hospital thakre Delhi da Miyoi ama Kaptuna halamli Delhi gi Nabin Sadar da sai kungatere suraba Miyoi ama nungoina Kaptuna halamle haina police na phongdokre police officer lamana phongdokpagi matungina thagdodu na numidang pung 13 rom tabada Nabin Sadara da leiwa athum ahaugi dukan amagi mamang thokibani laikhidraba Miyoi du gi maming Gagan Ahi kawi area adumaktadagi ni haina makna phongdokli official du na hai ki thagdodu gi pau phangbaga police team ama thagdok thopam du sangsilubada Ahi nongoina pandur leramba thingnabadigi khudakta Guru Tek Bahadur Hospital pukatki adubu sina purakli haina doctor sina lakthoki haina magna phongdokli Kanglaipak ki mairagi editorial myam thamjari IDP singna masai ki mayumda hanjinjage haibada lengakna yadribasi ki maram takpasungani Manipur thokliba sai ahum pharaka doraba irang asina maram oiduna masa masagi
mayu mai kai mai thadopi khibadigi lepham leitabadagi relief camp singna sangjafam lauduna awaba punsi mahing amada leiriba IDP singna makhoigi masa masagi mayumda sangjaragi haiduna sangsilakliba khongjang asi asumba khongjang ni adubo lengangna asumba khongjang asi nathaiduna thamlaga IDP singbu masa masagi mayumda sanghanduna yamna toina awaba pibigi matang ama mawong ama satharakugum tawribasi yamna lali masagi mayumda sangjagi haibada yadaba haibisi khwaidigi lanmani Manipura thukliba irang asi phibam pharakli mausagum ing tapa hanjilakli haiduna PR lengana sangai festival pangthokpagi khongjang asi changsilakibani santi hanjilakli haidabanina IDP singsu masa masagi mayumda hanjinjaragi haibasi asumba khongjangni masi lengana mang thana songthoktuna IDP singbu masa masagi mayumda hanjinaba thabak paikhat pigadabani masigi ona tainabada makhoi bo hanjin awaba pibadi sumloi Maduna leibak miyamgi akanba ihau khongjang ama laknabagi PR lengangna baton tawbo oina thokani haibasi khangba sumgani haiba khali IDP singna makhoigi pokna pham lamdam masa masagi mayumda hanjinjaragi haiduna lakjabada lengangna masing yamlaba security force thajinduna thingduna satlandaba nakal animakta muknaba tholakpadigi khulai paijadraba IDP singi mathakta tear gas na singba kapsinduna asu open nanghanba haibasi yamna sumdabani Sarkarna Manipur santi hanjilakli haibadu utnaba sangai festival numit tarani sumna pangthoknabagi khongjang sangsilakpani Manipur santi hanjilakli hairabanina IDP singsu makhoigi masa masagi mayumda hanjinjage haibada karigi yadribano madunadi Manipur santi haibadu hausik leitri haibasi lengaki thong sin mayek singna takli haina lawbada laloidra haina khali khoaidigi nungaitribadi IDP singda hanjina awaba piba Laitadra punsi mahing amada makoibu sa sandauna ubibegi mawongda karisu laitana pangthamda thamjin bibegi mawong amada lengangna satharakwa asini IDP singi mai thadok pikraba mayum sing lengangna sabibegi thabak paikhatkani haiduna kiarak hana lakthokre adubu ngasi phawba makhoigi mai sakraba yum sing adu sabibegi thabakti lengangna paikhatna leiri khwaidigi nungaitribadi chuchampurna singba maphamda IDP singna lairamba mafam sing adu Bulldozer sijinaduna temkhaibigi thabak lengaki mamangda ipong phongna satharaklaba phawbada ain goeba thabak lokhatuna aranba thabak satharakliba miyoi singadu sairak piba ngamdana makhoina tawningwada tawhonduna lairibasini asigumba sarkargi pangdabigi thawngsina IDP singi thamo hena sohanba haibadu oheli oiriba phiba masuda Manipur miyangki mihur oiriba MLA yankaiga mathoi changsang launi hingduna lairibani adubu makhoigi mamamaktada IDP singna awaba punsi mahingda hingduna leiba mamitagi mapi sinthaduna makhoibu isagi yumda sanghanbiu akhoi hingbada yamna ware isa isu siama ngamdri haiduna kaptuna haijraba phawbada makhoigi asengba kholaud miyangi mihur oiriba MLA singna ngasi phawba tabidana leibugum tawribasi yamna lanmani Santi hanjilakriba Manipur PR lengana santi hanjilakli haiduna numit tarani subna sangai festival pangthokpa matamda karigidamakti miyangi mihur oiriba MLA singna tuminna laisilibano miyangi asengba mihur MLA singi oiba tarabadi IDP sing masa masagi miyumda hanjinabagi thabak lokhatpa ngamgadabani loinana Manipur miyamna masagi maramda manung amadi National Highway singda phawba maning tamna sachaba ngamdana lairibasida matau kramna santi hanjilakli haiduna lawgadoribano Maduna lengangna miyamgi maphamda ngammi haiduna aranba mong kaya mathang asum satharakpagum tawribasi yamna lali khwaidigi lalibasi miyamgi mihut oiribe MLA singna tumina laithukliba asini habigai maramaduna IDP singna masagi mayumda sangjaragi haiduna laksabada lambida thatuna thingduna makhoibu hanjin otpiba haibisi yamna sumdi athuba matamda Manipur thuklibi irang asi loisinduna IDP singbu masa masagi mayumda hanjinaba Sabsaba thaba adu PR lengana paikhatadabani masida miyangki mihur oiribe MLA singna mangjil thaduna songthoktuna honapam thui madunatana thingelda tainaba ngamdraga nasi khongna tainai haibagum maralai jadraba awabatana masaruk oiduna awaba punsi marel amada mamingtagi oina hingduna leiriba IDP singna hanjin awaba pibidi soidana papugani haibisi khangpham thui